Bonjour à tous, bienvenue sur le chemin de la foi. Aujourd'hui, nous plongeons dans une méditation sur le psaume 79, un cri de détresse et de supplication envers Dieu. Ce psaume, imprégné d'une profonde conviction de la présence divine même au milieu de la détresse, nous invite à réfléchir sur la fidélité de Dieu face aux moments difficiles de la vie. Joignez-vous à nous pour explorer ensemble les thèmes de la repentance, de la grâce et de l'espérance qui résonnent à travers les versets de ce psaume. Restez avec nous sur le chemin de la foi, alors que nous plongeons dans la richesse de la parole de Dieu et cherchons à comprendre comment elle résonne dans nos vies aujourd'hui. Commençons notre voyage dans le psaume 79. Mais avant de commencer, nous vous invitons à cliquer sur « J'aime » et à vous abonner à la chaîne pour que nous puissions grandir ensemble dans la grâce. Le psalmiste commence en appelant Dieu à agir en faveur de son peuple. Il décrit la destruction du temple et la profanation de Jérusalem par les nations ennemies. Le psalmiste reconnaît que la colère de Dieu a été provoquée par les péchés du peuple. Il implore Dieu de ne pas retenir sa colère éternellement et de venir à leur secours. Le psalmiste prie pour la délivrance du peuple et la restauration de Jérusalem. Il implore Dieu de punir les nations qui les oppriment et de manifester sa puissance pour la gloire de son nom. Le psalmiste conclut en promettant de louer éternellement Dieu s'il intervient en faveur de son peuple. Il exprime sa confiance en la miséricorde de Dieu et attend avec foi la restauration de Jérusalem. Vous pouvez développer ces points pour créer une dissertation plus détaillée en ajoutant des références bibliques, des commentaires théologiques et des applications pratiques pour votre public sur YouTube. Bonne chance avec votre chaîne. Maintenant, nous allons prier. Seigneur notre Dieu, Créateur du ciel et de la terre, nous nous tournons vers toi dans la détresse, comme l'ont fait les psalmistes dans le psaume 79. Regarde, ô Seigneur, la destruction qui nous entoure, les ruines de nos vies et de nos communautés. Nous implorons ta grâce et ton intervention divine. Dans le désarroi de notre existence, nous reconnaissons nos fautes et les conséquences de nos actions. Tout comme Israël a été confronté à la colère divine, nous aussi, en tant qu'individus et en tant que société, avons péché contre toi. Pardonne-nous, Seigneur, et ne garde pas éternellement ta colère. Nous voyons les nations ennemies se moquer de ton nom et profaner ton saint lieu. Que ta grandeur soit manifestée, ô Dieu, et que les puissances du mal soient confondues. Puisses-tu, dans ta miséricorde, intervenir pour restaurer ce qui a été détruit, que ce soit dans nos vies personnelles ou dans notre monde. Nous te supplions, ô Seigneur, de ne pas te souvenir éternellement de nos transgressions, mais dans ta compassion, viens à notre secours. Que ta lumière brille dans les ténèbres de notre situation, et que ton amour redonne vie à ce qui était perdu. Accorde-nous la grâce de voir la manifestation de ta puissance salvatrice. Que les nations reconnaissent que tu es le seul vrai Dieu, et que toutes les créatures s'inclinent devant toi. Que la paix règne dans nos cœurs, et que la justice prévale dans nos sociétés. Nous promettons, ô Dieu, de te louer éternellement si tu réponds à nos supplications. Nous attendons avec foi la restauration complète de nos vies et de notre monde. Que ton nom soit glorifié, et que ton règne s'établisse sur la terre comme il l'est dans le ciel. Nous prions tous cela au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur et Seigneur. Amen. Dieu, les nations ont envahi ton héritage. Elles ont profané ton saint temple. Elles ont réduit Jérusalem en monceau de pierre. Elles ont livré les cadavres de tes serviteurs en pâture aux oiseaux du ciel. La chair de tes fidèles aux bêtes de la terre. Elles ont versé leur sang comme de l'eau tout autour de Jérusalem. Et il n'y a personne pour les enterrer. Nous sommes devenus un objet de mépris pour nos voisins. De moquerie et de raillerie pour ceux qui nous entourent. Jusqu'à quand, Éternel, t'irriteras-tu sans cesse? Et ta colère s'embrasera-t-elle comme le feu? Répands ta fureur sur les nations qui ne te connaissent pas. Sur les royaumes qui n'invoquent pas ton nom. Car elles ont dévoré Jacob. Elles ont ravagé sa demeure. Ne te souviens pas contre nous des iniquités de nos pères. Que tes compassions viennent bientôt à notre rencontre. Car nous sommes bien misérables. Aide-nous, Dieu de notre salut, pour la gloire de ton nom. Délivre-nous et pardonne nos péchés, à cause de ton nom. Pourquoi les nations diraient-elles? Où est leur Dieu? Que la vengeance du sang de tes serviteurs répandus soit manifestée parmi les nations devant nos yeux. Que les gémissements des captifs parviennent jusqu'à toi. Par la force de ton bras, sauve ceux qui sont voués à la mort. Rends à nos voisins cette foi dans leur sein. L'opprobre qu'ils t'ont fait, Seigneur. Nous, ton peuple, le troupeau de ton pâturage. Nous te louerons éternellement. De génération en génération. Nous publierons tes louanges. Dieu, les nations ont envahi ton héritage.
Elles ont profané ton saint temple. Elles ont réduit Jérusalem en monceau de pierre. Elles ont livré les cadavres de tes serviteurs en pâture aux oiseaux du ciel. La chair de tes fidèles aux bêtes de la terre. Elles ont versé leur sang comme de l'eau tout autour de Jérusalem. Et il n'y a personne pour les enterrer. Nous sommes devenus un objet de mépris pour nos voisins. De moquerie et de raillerie pour ceux qui nous entourent. Jusqu'à quand, Éternel, t'irriteras-tu sans cesse? Et ta colère s'embrasera-t-elle comme le feu? Répands ta fureur sur les nations qui ne te connaissent pas. Sur les royaumes qui n'invoquent pas ton nom. Car elles ont dévoré Jacob. Elles ont ravagé sa demeure. Ne te souviens pas contre nous des iniquités de nos pères. Que tes compassions viennent bientôt à notre rencontre. Car nous sommes bien misérables. Aide-nous, Dieu de notre salut, pour la gloire de ton nom. Délivre-nous et pardonne nos péchés, à cause de ton nom. Pourquoi les nations diraient-elles? Où est leur Dieu? Que la vengeance du sang de tes serviteurs répandue soit manifestée parmi les nations devant nos yeux. Que les gémissements des captifs parviennent jusqu'à toi. Par la force de ton bras, sauve ceux qui sont voués à la mort. Rends à nos voisins cette foi dans leur sein. L'opprobre qu'ils t'ont fait, Seigneur. Nous, ton peuple, le troupeau de ton pâturage. Nous te louerons éternellement. De génération en génération. Nous publierons tes louanges. Dieu, les nations ont envahi ton héritage. Elles ont profané ton saint temple. Elles ont réduit Jérusalem en monceau de pierre. Elles ont livré les cadavres de tes serviteurs en pâture aux oiseaux du ciel. La chair de tes fidèles aux bêtes de la terre. Elles ont versé leur sang comme de l'eau tout autour de Jérusalem. Et il n'y a personne pour les enterrer. Nous sommes devenus un objet de mépris pour nos voisins. De moquerie et de raillerie pour ceux qui nous entourent. Jusqu'à quand, Éternel, t'irriteras-tu sans cesse? Et ta colère s'embrasera-t-elle comme le feu? Répands ta fureur sur les nations qui ne te connaissent pas. Sur les royaumes qui n'invoquent pas ton nom. Car elles ont dévoré Jacob. Elles ont ravagé sa demeure. Ne te souviens pas contre nous des iniquités de nos pères. Que tes compassions viennent bientôt à notre rencontre. Car nous sommes bien misérables. Aide-nous, Dieu de notre salut, pour la gloire de ton nom. Délivre-nous et pardonne nos péchés, à cause de ton nom. Pourquoi les nations diraient-elles? Où est leur Dieu? Que la vengeance du sang de tes serviteurs répandue soit manifestée parmi les nations devant nos yeux. Que les gémissements des captifs parviennent jusqu'à toi. Par la force de ton bras, sauve ceux qui sont voués à la mort. Rends à nos voisins cette foi dans leur sein. L'opprobre qu'ils t'ont fait, Seigneur. Nous, ton peuple, le troupeau de ton pâturage. Nous te louerons éternellement. De génération en génération. Nous publierons tes louanges. Que la paix de notre Sauveur Jésus-Christ soit avec tous ceux qui ont regardé cette vidéo. N'hésitez pas à laisser votre demande de prière dans les commentaires, ce sera un plaisir d'intercéder ensemble devant Dieu. Si cela vous a plu, mettez un j'aime, abonnez-vous à la chaîne et partagez avec ceux que vous aimez. À bientôt.